Havaların soğumasıyla birlikte vatandaşlar grip ve nezleye daha sık yakalanırken, bu seneki en büyük şikayetlerden birisi ise hastalığın uzun sürmesi ve kalıcı öksürük. Acil servisler grip ve nezle vakaları ile dolarken, hastalıktan kurtulamayanlar ise aktarcılara akın etti. Kış ve atom çayları başta olmak üzere birçok doğal karışıma talep artarken aktarcı Selçuk Aktaş, özellikle kar yağdıktan sonra da vatandaşların kış çaylarına yöneldiğini söyledi. Kapalı Çarşı'da 43 senedir hizmet verdiğini dile getiren Selçuk Aktaş, kar yağdıktan sonra vatandaşlarımızda kış çayına talep arttı. Bağışıklığı düşük olanlar daha hızlı nezle ve grip oluyor. Başkalarından bulaşma olayı da var. Ondan dolayı bize geliyorlar. Kış çayının da içinde hatmi çiçeği, kuşburnu, gülburnu, nane, tarçın, zencefil, karanfil vardır. Kullananlar da memnun kalıyor. İster istemez grip ve nezleden sonra bir öksürük kalıyor. Ne zamandır öksürdüğü soruyoruz ve ona göre zencefil, zerdeçalı bala katıp yemelerini tavsiye ediyoruz, dedi. Son zamanlardaki griplerin geçmediğini vurgulayan Aktaş, ondan dolayı vatandaşlar ağır atlatıyor. Kemik ağrıları, titreme ve ateş kişiden kişiye değişiyor. Elimizden geldiğince soruyoruz ve tavsiye ediyoruz. Hazır şekilde atom çayı dediğimiz çayları da vatandaşlar alıyor. Bu kesme şeker şeklinde ve içerisinde zencefil, karanfil, tarçın var. Bir bardağa atılır ve hemen içilir. Vücudu ısındırır ve grip olanlarda rahatlama yapar. Onu kullanan da var. Ayrı olarak ıhlamur, reyhan, nane, kuşburnu çayları alınıyor. Bazıları gelir alır evde kendisi yapar. Biz de tek tek veririz ve içerisine birer ikişer dilimde ayva ile elma koyarak kaynatmalarını tavsiye ederiz diye konuştu. Ben olur mu? Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı. He. Değil mi? Tabii. Bu neydi abi? Bu zerdeçal, zerdecivi. Ben yine yazayım ki. He. Zencefille zerdeçal aldım. Bala katmak için. Çok faydalı. İnsanın direncini yükseltiyor. Faydalı. Allah razı olsun. Memnunuz. Kış geldiği için evet. Bağışıklık sistemi güçlendiriyor. Evet. Bağışıklık gücünün düşmesini güçlendiriyor. 253 lira. Kapalı Çarşı esnaflarından 42-43 senedir burada vazife yapıyoruz. Üçüncü kuşağız. Kış çayına gelince kar yağdıktan sonra vatandaşlarımızda bir ister istemez bir kış çayına karşı bir talep daha artıyor. Vücudunda bağışıklık sistemi düşük olanlar grip, nezle alma olayı biraz daha çabuk oluyor. Birbirine sepme olayı da var. Ondan dolayı geldikleri zaman bizde kış çayı olarak verdiğimiz çayın içinde hatmi çiçeği, kuşburnu, gülburnu, ondan sonra nane, tarçın, zencefil, karanfil, bunların karışımından elde edilen bir çaydır. Verdiğimiz kişiler de memnun kalıyor. İster istemez bu grip ve nezleden sonra bir öksürük kalıyor. Öksürük kaldığı zaman da biz vatandaşlara soruyoruz ne zamandan beri bu öksürük diye. Ona göre zencefil, zerdeçal bunlardan balla katıp yemelerini tavsiye ediyoruz. Bu COVID hastalığının bir nevi değişik bir türü. Normal grip değil bu. Değişik bir hasta versiyonu. Ondan dolayı da biraz vatandaşlarda ağır atlatma olayı oluyor. Kemik kırılmaları, vücuttaki titreme olayları, yanma olayları bunlar kişiden kişiye değişiyor. Onlara da işte elimizden geldiği kadarınca soruyoruz, ona göre tavsiye ediyoruz. Şu anda mesela hazır şeklinde atom çayı dediğimiz zencefil, karanfil, tarçın bundan hazırlanmış kesme şeker şeklinde kırmızı şekerlerdir. Bir bardağa bir tane atarlar, hemen anında içerler. Vücudu da hem kızdırma yapar hem de böyle bir grip nezlesi olan insanlarda bir rahatlatma olayı yapar. Onu kullanan kişiler de var. Ihlamur var ayrı olarak. Reyhan çayı var, nane çayı var. Kuşburnunun direkt kendisi var. Bunları kendisi bazı arkadaşlar gelir mesela ben kendim yapacağım söylerler. Biz de onlara elimizden geldiği kadarınca bunları tek tek olarak veririz. İçerisine ayva ve elma birer ikişer dilim de onlardan bırakıp beraber kaynattıklarını tavsiye ederiz. Onlar da gidip yaparlar. İnşallah şifasını da Rabbim verir.
Bunun yanında. Evet, atom çayımız.